Goyang dulu. Hei, hei, hei. Panjang mana musik, Bang? Panjang musik, ah. Hendra Kumar Kansa. Oh, lai rami, rami urang nan duduak. Ado nan duduak di pulo, ado nan tagak. Oh, iya. Urang sabuik, urang sabuik isuak sauak. Karano giginyo panjang nan di bawah. Hei, are, are, luka, luka, are bana. Are, are, luka, luka, oke, abana. Oke deh. Nah, kita sambut Mak Son. Kita sambut Udin yang batuang. Saja ibu yang batuang lah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Bialah awak nak banyanyi. Ha. Baru awak di sanjang baka malam ko. Asik. Oi, kito malam kini mancari piti. Untuak mambangun anak urang tuo kito. Yang goyang, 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 mari goyang. Yang goyang, goyang, mari goyang, mas goyang. Yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, goyang, lagi digoyang. Amak kalau goyang, banyak sabalah itu, saya. Tapi amak sabalah sehat kan? Ndak, ndak ada goyang yang lain. Goyang! Ndak ada yang lain, kan? Ndak, kaki tu saya iduik dulu jua lah. Hah? Iduik ampek kali dilantak di oto. Ini alah sehat. Hah? Alah sehat. Alhamdulillah, tentang ya. Coba, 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 coba. Duduk, duduk, duduk. Ah, macam tu. Duduk dulu. Sabar lagi, duduk. Duduk dulu, duduk. Biar macam ni. Oh, urang tak badendang? Hah? Sambil badendang, cuba duduk. Ah. Nama nak kenal? Siko. Nani ko? Hah? Nah, aku itu mana ko, Pak? Nama yang sakit, nama yang sakit? Itu ada tukang uruik, tukang suliang, Pak. Uruik kata itu nama nak sakit, Pak. Oh, itu, Pak. Nak sakit ko? Ya. Sabalah siko, sabalah siko. Eh, itu tambah tangga. Sabalah siko. Ndak, sabalah siko, Cak. Biar uruik. Oh, itu sawah baru babali di toko bangunan tadi, ya. Oke. Oke, DJ. Hei. Siapa nak mati, mati aja lah. Ndak usah lah. Mati aja. Mati aja, mati aja. Eh, besok jangan banyak-banyak kan. Mati aja, Bu. Kau sekadar settingan kami berdua. Hei. Mudah-mudahan katuju kami berdua. Oi, saruik, deh, saruik panjang lah, Pak. Payah pandan dek mamak, oi, malagokan. Oi, Amak Ison, tambahlah bininyo, Pak. Bini nan di rumah, kabanyolah panyakik sawan. Are, are, lungga, lungga. Lungga, lungga. Are, are, lungga, lungga. Wah, lungga, lungga. Are, are, lungga, lungga. Eh, lungga bana. Are, are, lungga, lungga. Oi, buliah bana. Asik. Asik. Terima kasih. Terima kasih. Sekadar settingan, Acahi. Oke, kandak, Bu. Alai kandak, Bu. Payah kalau lah gaek. Ayo, Pak, minta lah dulu. Oi, dapek sasak ongok udah. Oh, nak, nak, elok turun tajun tukiak udah. Awak kan asma, Bu. Asma ja. Angka panjang dulu. Asma janda. Kancang-kancang dulu. Ada lagu lah, kok awak kan. Kok ada ketujuh lah. Ndak ada orang minta gitu itu, ya. Itu lagu lah. Hanyo itu nan pandai Mak Son tu, nan bacaliak-caliak dalam itu, bantuak nan minum itu nan pandai nyo. Kalau serius nan pandai lah. Anak kampuang. Anak kampuang.